Agakecuru kasaziye iwabo, wabonye ko ukurikira umugabo wanje warabuze. Nimba wabuze umusore, umugabo wanje ndakwiyana. Atari uko naho uzombona iyo namuka. Genda umubohere mu nzu. Nahejeje kuvuga dahwa. Wararavye, nije namurondeye canke niwe yaguma anyiruka inyuma nk'imbwa? Wewe ntiwitongoreza, ninde atakuzi? Mubura kubafata neza and then mukaza gutera akajagari. Mada, warasaze. Umviriza, ndakubwiye ati ikindi gihe nisubira kubabona muri kumwe, je nawe tuzegera hamwe, nawe uzosubira kumbona uzonca kure. Ntundugirize ishavu, ndasavye. Duza. Hasi. Duza. Koroka. Hasi nkande? Kubera iki? Abantu bagufi. Shaka gutinya wewe? Abantu bagufi mwibona iki mwebwe? Hey, wowe uri muremure nk'ifoto wibonye kuri shetani. Jewe ukuntu Sisi Cynthia kuri uno mwanya adafise umwana wa Sami, jewe vraiment sindabitahura. Bamubwira ko nazikore sasa rero jako Sami yonsaba, yotuma aja hanze, yotuma agenda gusaba hanze. Akazi ka sinema kaguhaye kumenyekana, ugakuramwo n'ikibondo, ntivyavuye muri sinema? None gutanguye kunwenga? Nyene kumenyana na story nivyo vyatumye haboneka ikibondo. Mbe nahise ko utavyara wewe. Je nanje nzomukura muri journalisme rero. Okay, nanje ndondera umujournaliste. Ni Sami yakurondeye canke niwe wagiye uramubwira ati: "Papa, ndagarutse kabisa"? Narabisavye. Te abo hanze baramenya hehe, hari benshi twagiye turagira turagira n'ubucuti. N'udufaranga twinshi tw'aba diaspora. Asi nariye twinshi, nariye dukeya, afu wewe urisutwa. Oya, ntivyaba none. Ati twavugana nyene bisanzwe, aba diaspora bande benshi twaganira, hari n'abaza ngo tube en couple, mais ugasanga batanguye kusaba ibitabaho, nkabona ko umenga bose nobagwiza n'ubusa. Sasa rero nabonye ko kibasumba ari nuze ni umuntu atigeze yumvira kumpagarika mu kazi kanje, ashaka abone ndiko nkina scène zimeze gute, nimba ari gusomana, nimba ari bikintu afu ngira bona kubwira ko uvuye kubikora mu cumba, kamera yari imbere yawe. Barakubwira, ego, barakubwira ngo hajya hanya uzurabe filime zo nani scène zo gitanda. Bakubwira ngo bijya ngo barabigize ngo nturyamane n'urya muntu mwari kumwe mu gitanda. Uravyumva rero, ni kurya umutima amenyo, sivyo? Iyo bari kwambara ubusa mw'ibarabara. Coucou, salut encore la famille. J'espère que vous allez tous bien. J'espère que vous allez bien. Uyu ni Nice Sky kuri micro, nyuma ya kamera nkuko mwamaze kwimenyera cyane tuba turi kumwe na Jamtal, niwe ashobora kuduha amasanamu meza ari on point, amasanamu meza nk'aya muriko murabona. So guys, murabizi yuko iyo nje ntabanje jenyene, murabizi yuko iyo mfise iyi micro ntabanje kwivugana. Guys, haba hari micro 2 iri ahandi hantu. Ushobora kwibaza ngo uno munsi rero dufise nde? Uno munsi tugiye gukina movie, uno munsi tuza muri cinema gusa. Ndi kumwe na Sisi Cynthia, ndakwakira kuri kamera za Buja Town TV. Neza cane, sinzi nawe. Twakire n'umubosi hakurya, vuga hi. Abivuga. Hi. Twenga. Sisi, bimeze bite? Sha, ndashima Imana uko biri kose, sinzi wewe. Je ni top, je iyo umeze neza nanje mba meze neza. Komenda kazi. Na cyane cyane baturakeye muri ino minsi. Urakeye wewe. Wewe uri gusikonsa. Imana irakubona. Ndabivuga ukuri kurasa. Oya. Oya. Shano cenda kwanga n'izina ry'Imana, ntunabivuge kubera benshi nivyo baba bashaka kumva, benshi hariho commentaire bakunda gukomanta sisi asina naka ukuntu kumugabo. None we ntavyo ubona none? No. Nivyo, ariko ivyo bavuga. Oya. Sibyo. Canke uba wanka uwo muntu ko ntasi ukavuga ati ibintu kabisa Ah, no, muriko yo murana. umuntu ushani na mwiza, umuntu ni na mwiza cyane aratwika rero, kubera ngo mbona ko bambeshera no bitokunda nyene ko nsa n'uwo muntu, nca ndabiyama nyene. Ariko uwo muntu ninde? Sinzi. Ni Sisi Cynthia mumenyereye mu mareresi y'ikirundi, mu mareresi menshi. Ndabira wa mushitsi wacu mu mareresi menshi agiye atandukanye. Sisi, byatanguye ryari byo gukina movie, ku bantu batabizi? Okay, sha ntibagiye je ukuntu vyatanguye ibintu vyo kina maresi, urabizi? Urabizi wewe? Je ndabizi, nko mvuga ati ku bantu batabizi rero. Oh, ku bantu batabizi, nabitanguye ndi umuntu nyene sinari nzi ko uno musi noshika aho ngeze. Nabitanguye nk'ibintu vyo gukina, urabizi nawe. Groupe twarimwo. Vyarabaye ukunye biranka. Mu nyuma ndaja mu yindi nyene, nagiye mu nyuma y'ijyanye, nagiye mu zindi navyo biranka. Menshi ndihata nyene, aho numvise club nkajayo, ari hose nyene nkajayo. Sasa rero ni uno musi nisanze ngaha ndi, ego. Ni amagroupe menshi. Mpora mbwira abakunzi bacu yuko je nigeze gukina amareresi bakavyanka, bakanka kuvyemera. Ni amagroupe ngira ngo nagiyemwo ashika nk'atatu, hose nkaguma mpura na Sisi Senti. Jewe vyaranse gose, maze kubona ibintu biba mu magroupe y'abantu bakina amareresi, ndavuga ati je ibintu je ndabihagaritse, ndavuyeyo. Mbwa Sisi warabandanije malgré tout n'ukuntu hariho abantu banéglige, akavuga ati wewe no, bakagukasa kandi wategerezwa gukina, ugasanga wewe bo izo nguvu wazikuye he zo kumva yuko wobandanya? Okay, mu bisanzwe harya umuntu, kila muntu wese usanga afise ikintu kiri muri we, sivyo? Ikintu akunda, ikintu afata muri we nk'akazi. Okay, je mu bisanzwe, ego, ni clip nyinshi twagiye turajamwo, naho nyene vyanka. Mugabo je muri jewe nagiye ndihata, ndabona yuko film ari umwuga wanje, ari akazi nkunda. Sasa nico gituma nagize effort yo kuza ndakurikirana ahantu hose hari amaclub. Sasa nagiye guhura n'umubosi wanje Sami, ndamwiheka ko ndavuga ati je ngaha sindamuva inyuma. Sindahava kabisa. Okay, kuva ico gihe menyanye nawe, ibintu vy'ireresi, okay, navuga ko nashoboye gutera imbere. Sinagumye aho nari mu bisanzwe. Yego. Ukicinjira mu gutangura gukinana na Sami, mwahuriye muri ni Bujahit, mwakinira Bujahit yari No. yitwa Mbe gute? urazi ko Sami, ntagushiriye, urazi ko Sami muri Smart Life yaza? Ego, yaraje, ahubwo niho twatanguye kubonanira na Sami. Ego, sinzi iyo waje. Aho je hari igihe nibaza ku bucuti Sisi Cynthia n'ukuntu, kuko abantu iyo bamaze gukinana kabiri gatatu muri movie ye Sisi, hari ukuntu fait abantu bagenda barabankuhaja ukuntu baberanye. Iyo bakoze hit uca usanga vyabaye no mu buzima busanzwe vyabaye serious. Jewe ukuntu Sisi Cynthia kuri uno mwanya adafise umwana wa Sami, jewe vraiment sindabitahura. Bamubwira ko nazikoroye. Ni ukuri Wavuye. kubona adafise umwana wa Sami. Ah no, chérie, umve ndakubwira ikintu, sivyo? Urabona je na Sami twifata nk'umuvyeyi n'umwana sa. Sasa rero umuvyeyi mwiza ntashobora kwibomorirako. None wari umuvyeyi ashobora gusaba umwana wiwe ngo baryamane? None yamwirereye, yamwikurije. Oya, batari umuvyeyi bari fake, aba ari fake. Sasa rero jako Sami yonsaba, yotuma aja hanze, yotuma agenda gusaba hanze. Ariko nta kantu kigeze gucamwo we na Sami? No. Nta nuko yakurondeye ngo akubwire ati Nta Sisi n'umunsi Senti ubona gute n'umwe ibintu kada, oya. tubikomeze? Oya, nukuri. Sami yafashe nk'umwana wiwe, namufashe nk'umuvyeyi, nico gituma twagumye turi ku murongo. Sisi Cynthia, cinema, akazi ka cinema kaguhaye kumenyekana, ugakuramwo n'ikibondo. Ntivyavuye muri cinema? None gutanguye kunwenga. Avumbwira niyo namuvyari. Je ndabizi, Sisi nta kintu na kimwe aza kutubesha uno munsi, je ndabizi. Sinababesha, kandi nivyo nyene, yavuye muri film. Yavuye muri film. Guys, ndabasabye mundabire uyu mwana rero yavuye muri filme bunene hano. Mais en tout cas, félicitations quand même. Urakoze cyane. Hasigaye wewe, mbe nahise utavyara wewe. Je nanje nzomukura muri journalisme rero. Okay, nanje ndondera umujournaliste. None nturashaka umubebe canke ushaka mariage, ushaka iki? Ko nzi nturi mansera akamwana wa mama. Inzu wa masera nobuzwa niki? Je suis catholique. Abo bana ya padiri navutse. Uzanye izo nkuru zantumire kuri Rukundo TV bimbaze. Urakoze. Cynthia, turakubona muri Rukundo TV, haciye igihe uravayo, and then at this time wasubiyeyo. Ni iki vy'ukuri cyari cyagukuye muri Rukundo TV? Okay, mbe ndabivuge gute? Mu bisanzwe nizere yuko hari akantu kari kaciyemwo. Barakunda kuvuga ngo ntazibana zidakomanya amahembe. Hari akantu kari kaciyemwo hagati yanje n'abo muri Rukundo TV. Hagati yawe na Sami, ni gutinya kumuvuga, ntacyo atubwira. Okay, hari akantu kari kaciyemwo, mugabo twaragakosoye. Yari yatanguye kuzana vya bintu vya hahandi. Imana ndamubeshe, twari nyene tutanafashe. Udufaranga. Udufaranga twodufa. None Amafaranga yitwo yafa yoyama umwana yafise. Nase bopfa ibiki bindi kwira? Twari utuntu nyene tw'utujambo jambo nyene twari dufashe, twari dukosoye, twabonye ko umenga ico dufana ico zakiruta ico dufana. Nico gituma twashoboye gusubiza hamwe. Ego. Uduhisha amakuru. Amakuru nyabakina bayishije. Y'utwo tuntu twari twahabaye. Ah, muragenda. Ah, okay, nibaze yuko nakoze interview nyinshi kandi benshi barazibonye. Mw'ico gihe umuntu iyo afise ishavu, hari ukuntu ari usanga atari ko ari contrôle mu kuvuga. Mw'ico gihe narashoboye kuvuga ico twapfuye icarico. Mugabo ntitwobigarukana, mu bisanzwe vyaraheze sa. Vyaraheze, ariko twashaka kubimenya ku Genda bantu rero urabe tutabibonye. Genda urabe kwa Elma Love. Hariyo interview twakoze kuri ico kintu. Je ndumva umenga sinobigarukako. Ah, ya Sami, murapfuye utuntu tw'utujambo kuko ntitubura mu ma groupe. Déjà ku bantu babizi barazi ibintu ahantu haba abantu benshi ivyo bitegerezwa kuba. Nike kintu vy'ukuri cagukweza ukavuga ati: "Reka nsubire hajya ahantu vraiment"? Okay, mu bisanzwe nabonye nagiye gusanga jewe ni ukuri ko Imana ndi umuzi wa Rukundo TV. Novuga ko mu mizi ya Rukundo TV ndi muri yo. Abahari benshi novuga ko ari amashami. Akantu, okay, novuga ko hari benshi bagiye baraba amashami yanje. Sivyo? Ndabona ukuntu abantu nita nk'amashami yanje bariko bakora akazi, bavyitwaramwo neza kandi irabishe ibiki n'ibiki. Aravuga: "Eske jewe umuzi nayitanguye Rukundo TV kubera iki?" Okay, bica ngombwa yuko nosaba gusubirayo. Co turabivugana ko basi nca ndasubira. Ni Sami yakurondeye canke niwe wagiye uramubwira ati: "Papa, ndagarutse kabisa"? Narabisabye. Urasubiye muri Rukundo TV. Nike kintu umaze kunguka kuva aho watanguye gukorana na Sami? Okay, ico novuga ko umaze kunguka kuva kera canke ubu? Kuva kera gushika n'ubu. Ah, urabizi ko kera twakora filme, nta filme twa twageze gukora muri Smart Life ntinaboneke. True Love. Akunyica. Okay, twakora vyinshi ugasanga bimwe tubishize mu ma CD, tugiye kubika mu nzu, ntagire umuntu n'umwe amenya ko hari filme yoba yakozwe. Yeah, of course. Ingo mwana, ingo, ingo ntundize. Ashaka kugwa ngaho. Kare kare ndaje noca nitaye. Tugakora filme, tweka mu ma CD, tukagenda kubika mu mazu yonyene, ukira ubwawe, ntagire umuntu n'umwe amenya ko wakinye filme. Sari meze kumenyana na Sami, narakinye ibintu bijanye mu bantu, ndagaragara ku ma internet, abo hanze baramenya hehe, hari benshi twagiye turagira Turagira n'ubucuti. n'udufaranga twinshi tw'aba diaspora. Asi nariye twinshi, nariye dukeya. Azogutangaza. Banangariza ikidere. Oh. Bahora bayaba akayari kera ariko. Sasa rero mu kumenyana na Sami, tugakora filime, vyanteye kumenyekana, vyateye kumenyana n'abantu benshi, vyanteye gukundwa n'abantu benshi. So mfise abafana bankunda. Naguhuza na Dukundana. Stone. Navyo ndabivuga. Mfise abafana bankurikirana. Ubu nyene ndabona commentaire zivuga ngo kugira ngo je nige gukina, ngo umuntu ngo niga ngo fata nk'icerekezo canje gukina, ndumva nkina nisunzewe. Akavuga ati: "Nisunga Sisi ukuntu yakitinga, nkina ndamwigirako." So ivyo ni kubera Sami. Ndavyira ati ndabimushimira vraiment n'udufaranga ya no kumenyana nyene na na Stone. bari no kumenyana na Stone. Ah, Yego. no kuronka ikibondo. Nyene kumenyana na Stone nivyo vyatumye haboneka ikibondo. Ni Sisi Cynthia, iyo umukobwa ari kuri akina sinema, uyu mukobwa asanzwe ari mu kazi ka sinema, hari ukuntu afite abafise abantu benshi. Iyo umuntu yamaze kuba umu star, hari ukuntu abantu benshi bamurondera, benshi bagiye batandukanye, abafise uburyo, abatabufise, abafise urukundo, abadafise urukundo, benshi bagiye batandukanye. Wewe, kuri wewe, malgré abantu bose bakurondera ko bari bahari, n'est-ce pas? Malgré abantu bose bakurondera, kubera iki Stone? Okay, biravana. Misanzu jewe twavugana n'abantu, ntagiye mu rukundo, twaravugana n'abantu benshi, tukaja mu bucuti nyene bisanzwe, nyene tukaganira bisanzwe, mais hariho Mugakorana kitu. hariho n'abandi Mugakorana kitu. Sivyo ndakubwira, afu urisutwa. Oya, ntivyaba none. Vyabaye, warambonye. None tuvuge ko wagiye kwa Stone? Warabibonye. Sizagomba. Tubeshe n'isutwa no kuri kibara mubabari. Bavasi. Oh, okay. Naragira rero, okay, twaravugana n'abantu tukubaka ubucuti, tukavugana nyene bisanzwe, aba diaspora, bande benshi tukaganira. Hari n'abaza ngo tube en couple, mais ugasanga batanguye kunsaba ibitabaho, nkabona ko umenga bose nobagwiza n'ubusa. Sasa rero nabonye ko kibasumba ari nuze Ari Messi. Stone, Stone. Eh. Ah. Nyuma ya Stone, mu nyuma yuko mugiye mu rukundo na Stone, nyuma yo kuronka ikibondo, hari akantu, hariho channel yitwa Sisi na Stone. Stone Ubu and Sisi. bimeze gute? Stone na Sisi ubu bimeze bitigeze? Okay, mu bisanzwe urabona ko ntitugikina vy'iwacu, ntitugishiruka, bavuga gushiruka umwete wo gukora, ntitugikina cane, kuko mwe iminsi yeze twarakoze, twarakora, tugapostinga. Amu guma hamwe, shaka kungora, uravyumva? Twarakora, tugapostinga cane, twakorera ko nyene uca uvyumva, twabonye umuntu aduha amafaranga, turayitanga. Ayo makuru nagomba ndayakubaza. Wagira iyambaye. Ndagira ndayakubaza. Wari ubizi. Channel zarahinduye ubuzima bw'abantu, birakomera. Imana rero akoze, ndakwitanze, ntibura bimbaza. Okay, twabonye umuntu aduha amafaranga, turayigurisha. Muragahekenya. Umuntu nyene yikora ku vyo afise. Kuvyo afise, ya. Ego. Turayipusha rero, ubu dufise iyindi, mugabo nta bikorwa biriko cane, turayinegirija mu bisanzwe kuko nta mwanya turonka. Kubera bon, muyinegirija kubera wasubiye muri rukundo nawe. Kubera, oh yes, kubera nasubiye muri rukundo. Muri rukundo dukora kabiri mu ndwi, mardi na samedi. Urumva, lundi, mercredi, jeudi, vendredi haba hari umwanya, mugabo Stone nawe ari muri vyinshi. Afise TV ubu zitari nke adirecting. Nta mwanya rero aronka. Ni kihe kintu nyamukuru canke ikintu wishimira kuba uri kumwe na Stone? Hamwe n'umuntu akubajije, umubwira ati vraiment, en tout cas, canke umuntu akakubwira ibintu, umubwira ati ibyo ari byo byose, gusa iki kintu. Nishimira kuri we yoba afise ca? Kuri we, kuba muri kumwe, kuri wewe uvuga ati iki kintu ndakishimira kuba kumwe na Stone, umengo n'ahandi hantu nokironka, ko kiguteye isoni. Ndagihereye kucishura, ndiyumvira ndagihereye ni cya kintu niratira kuba ndi kumwe na Stone. Nahise niratira byinshi no kuri kw'Imana. Ego. Jako none. Niratira byinshi, no ushaka ndabidondagure vyose? Mbwira biki. Basi ushaka kumva iki? Vyose, jewe unabimbwiye vyose roryoherwa. Ewe ka yewe. Okay, kuba ndi kumwe na Stone, kwanza ni ikintu novuga, icambere novuga ko ni umuntu aciye ubwenge. Apa ni biki? Ni umuntu aciye ubwenge. Ni umuntu, Stone ni umuntu, ikintu urashobora gupanga ikintu ukuntu wagomba kugikora, mugabo akubwira ati oya, ico kintu si co, genda uruku nuku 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 nuku. Uravyumva, gaca ugenda gusanga kurya kuntu akubwiye ugikore nico arico kandi kimeze neza par rapport y'ico wagira ukore. Uravyumva, ni umuntu aranyungura ubwenge mu bisanzwe. Kandi ikindi kintu naco, ni umuntu pa atahurana. Ari umuntu usanga iyo umuntu ugiye kurongorwa, ugaca usanga urafashwe, akakubuza, dufate nko kujenye n'amafilme, ugaca usanga hari umuntu akubwiye ko okay, wewe ubu turabana, turi umugore n'umugabo, nawe nyine arakintu urabizi, akubwira reka jewe nyine, mugabo we wicara ugume Wowe muhira. wicara, Uravyumva? Ariko wewe aransapotinga mu bisanzwe. Ni umuntu atigeze yumvira kumpagarika mu kazi kanje, ashaka abone ndiko nkina scène zimeze gute, nimba ari gusomana, nimba ari bikintu afuha. Na urisuka adafuha? Oya, nafuha, Aho niho arabizi. wasanga ahora aje hari inyuma akavuga ngo ibi ntibirimwo. Ah, no, nawe arakina ariko arasomana kandi sifuha, kuko ndazi ko nakazi sari ico niratira. Umuntu atahura ubuzima bwanje, ni umuntu aha agaciro akazi kanje ko nanje ndamuhereza agaciro ku buzima bwiwe, ku kazi kiwe. En fait, ni umuntu atahura kiriya kintu cose. Ah, murambone, kiriya kintu cose jewe mba nakoze agiha agaciro. Sasa rero ndavyishimira kuba ndi kumwe nawe, kuko hari abagabo benshi batameze uko. Yeah, of course. Ni no mu gihe giheze Sisi, bon, sinzi ko rwari urukurukuru, sinzi ko rwari urusaku. No mu gihe giheze haje amakuru yuko wewe utakibana na Stone. Vyari vyo? Vyari bimeze gute? Wabihuye? Mu bagenzi bawe. Mu bagenzi bawe? Of course. Bigaje ndagukurikirana cyane. Okay, ntabyo nzi. Uragenda Urabona umuntu yabikubwiye, ugende umubaze ati mbega vyagenze gute? Numuzana ngaha Eske waba barasubiranye? akakwambika ibara. Urimuzanye. Akakwambika ibara neza. Okay, niyari nyambika nemera ndaryamare pe. Ah, ivyo bintu ntibyabayeho rero? Oya. Ivyabaye? No. Yeah, sisi Cynthia, muri sinema ufise abana benshi influencer, ufise abana benshi bagukunda canke abantu benshi bifuza gukina nka wewe. Ni iyihe mpanuro woha umuntu yifuza kumera nka wewe canke gukina nkawe canke gushika Okay, aho umuntu yifuza gukina nkanje canke kumera nkanje, no ico nompa nk'impanuro ni kutumviriza abantu, kuko abantu baracana intege. Je nimba ndi hano nka Cynthia, nk'umu cinéaste nyene agikora akazi canke abikunda, avyiyumvamwo, nuko ntagiye ndumviriza abantu banca intege, kuko muri sinema habamwo gucana intege, kumva ubumaraya sa. Ukumva na ndero ugira, ukumva nta muntu yokina filime atari indaya, ibiki n'ibiki. En fait bakwambika ama visage menshi, bakwambika ishusho nyinshi, urabyumva? Ngira bona kubwira ko uvuye kubikora mu cumba, kamera yari imbere yawe. Barakubwira, ego, barakubwira ngo hajya anya uzurabe filime zo nani, scène zo gitanda. Bakubwira ngo bijya ngo barabigize ngo nturyamane n'urya muntu mwari kumwe mu gitanda, uravyumva? Rero ni kurya umutima amenyo, sivyo? Muri sinema ntabwo twaburiye, ahubwo muri sinema hariyo impanuro, nuko benshi batabiha agaciro. Babona ko twebwe dukina twambaye ishusho y'indaya, y'imaraya, course. Emwe zimwe mbi. Sa rero nimba ushaka kumera nka Cynthia, ni kwima amatwi vyose bizogenda biraguca intege. Ntuzogera kuco wifuza, ntuzomenya ico umutima wawe wifuza muri filime ico arico. Ego. Ariko sisi umaze igihe kinini ukina, uri muri sinema. Nashaka ndakwibariza akabazo k'amatsiko. Ni nk'iyihe rôle bashobora kuguha ukavuga ati: "Ah, naje kweri ndiyemera, ariko cette fois-ci umengo noba ndengereye gose"? Iyo scène bompa yuko iyo bari kwambara ubusa mw'ibarabara. Ariko ngo agafaranga woyikina? Kwambara sous-vêtement ugende mw'ibarabara, iyo nta nakorera ko sinabandi muri piscine. Ariko baguha akanotsi kameze neza we. Kugenda Siko ukuntu ukunda amafaranga we. Seri. Woyikina? Akuntu gukura impuzu zose, même sans sous-vêtement, ukagenda mw'ibarabara. Iyo bampaye angahe? Ushobora ukigira nk'umusatsi. Sisi Cynthia, hari abantu benshi bashobora kwibaza ati: "Sisi amaze igihe kinini muri sinema, amaze igihe kinini atuka haraheze nk'imyaka 3 ntiheze iranarenga umenyekanye gose, imyaka 3, no?" Ego, wamenyekanye imyaka 3 irarenga. Umaze igihe kinini muri sinema, hari abantu bashobora kwibaza ati: "None Sisi yabikuyemwo iki? Sisi kubera iki we tutabona ikintu ciwiwe gushika kuri uno mwanya n'igihe cyose abimazemo?" Ndasura umwana mubi. Gute? Okay, Sisi ntarara inzara. Sisi ntareka kwambara. Sisi ntareka kwisiga. Ni kubera filime sa. Sinema ya. Sasa rero igihe nzo kwicwa n'inzara, Niwe uzoca uvuga ati: "Je birancana." Ego, niho n'abantu bazoca bavuga ati: "Sisi nta kintu kiriyo muri filime." Ikintu gikoje, filime irangaburira, filime iranyambika, filime irimo kiriya kintu cyose. Mbuze ibihinda, mbuze za mamodoka, mbuze ibiguruka, indege, ibiki n'ibiki, mugabo sindara inzara na Sky. Sasa rero nta butunzi busumba kutarara. Kandi umwana wanje ntabura ico yifuza mu bisanzwe. Nihe wifuza gushikana sinema y'u Burundi? Niyo nifuza kugira iki? Ni kure hangana gute wifuza gushikana sinema y'u Burundi? Gushikana sinema y'u Burundi? Okay, sinema y'u Burundi aho umuntu yakwifuza kuyishikana ho ni hanini cyane, mugabo twe nyine ubwacu Abarundi ntiturayiha agaciro, sivyo? Ntushobora kuvuga ngo filime ndundi shaka ndayishikane ku rwego runo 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 mu gihe iwanyu nabo bataravyakira. Bataravyakira canke batanga amasapoti kugira ngo Happy. wifuze gushika aho hantu ushaka kuyishikana. Igihe abantu baza bamaze guha agaciro filime mu Burundi, bakayifata nka Cafunje. Cafuje, bakayifata nk'ivyabo, bakayikunda, mwe natwe bakadusapotinga, aho no kwiyumvira ati: "Filime nifuza kuyishikana ngahanya." Ahubwo jewe ni hantu nishika nifuza gushika kubera filime ni Netflix. Muri Netflix hajya hoza hahora uriko uratinya rero Hajya nzogenda uzozikina. kwiga muri Amerika. Hajya vya bindi uriko uratinya bizohera ubikinye rero ushitse hariya. Turakeneye kukubona mu ma télé-réalité nka zimwe za Diamond na Bazari hariya. Ya, reka ndagushimire cyane Sisi Cynthia ku mwanya waduhaye muri Buja Town TV. Na merci beaucoup ku mwanya wampaye, bakaba nyizeye ko dukorana gutumira abandi mugabe n'umusubize hejuru. Merci beaucoup. Merci beaucoup, merci à vous. Ndagira ngo mbwirire akajambo kamwe abakunzi bawe bariko baradukurikirana kuri uno mwanya, unabatumira gukora subscribe. Okay, bakunzi banje, ndabashimiye ukuntu mwagiye murakurikirana ikiganiro cacu. Mugumane na Buja Town TV, mukore subscribe, like na commentaire. Abakunzi banje bose, mujeyo, mutibagiye na Rukundo TV na Stone and Sisi. Merci beaucoup. Merci à vous.